Пахалӑх ыйтӑвӗ тӗнчере ҫивӗччисен шутне кӗрет. Туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗнчен ҫынсен сывлӑхӗ килет. Хулара е ялта кашни ҫын тивӗҫлӗ пурӑнасшӑн. Пурнӑҫ шайӗ ӳссех пымалла. Пахалӑхлӑ тавара пурте туянасшӑн. Ҫакна шута илсе чӳк уйӑхӗнче тӗнчери пахалӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурсра палӑрнисене чысларӗҫ. Ҫак конкурсра апат-ҫимӗҫ предприяти пӗрремӗш хут хутшӑнать. Эпир хамӑр продукцине Чӑвашра туса кӑларакан тыр-пултан тӑватпӑр. Ҫак пысӑк награда пирӗншӗн, пирӗн предприятишӗн, пирӗн предприяти коллективӗшӗн тата малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнет. Предприяти ертӳҫисем, пӗрлешӳ директорӗсем, тӗрлӗ тытӑмри специалистсем тата ыттисем те. Шӑпах тӗнчене пахалӑхлӑрах тӑвакансем форума пухӑннӑ. Пурте услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑнӑҫлӑ услама йӗркелесе ярас пулсан ӗнтӗ пӗрремӗш вӑл пахалӑхлӑ тавар кӑлармалла. Ҫак пахалӑха ӳстерсе пырас петпин. Иртнӗ ӗмӗрпе танлаштарсан паянхи услам ӗҫӗнче вӑл питӗ ылмашӑнса тӑрать темелле. Чӑннипех те кунта ӗнтӗ цифровой технологи те пӗр хутшӑнчӗ. Усламҫӑ яланах шыравра, пӗр утӑм та чарӑнмалла мар. Тавракурӑм та унӑн хӑйне евӗрлӗ пулмалла. Ҫынсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Бахтияр Велиев.